my YouTube channel, Ebony Gold TV. My Africa people, my European people, how una dey? I hope una dey very strong like Zuma Rock. I hope una dey very okay. So my people, I don come back again. Hey, wetin you dey expect? Na story you wan hear, abi na news? This one na good news, my people. This one na good news, eh? As I just dey come today, hey, my dear. Na so I check my postal box because I don dey expect, you know wetin I don dey expect since then? I don dey expect my Google Pay AdSense. I don dey expect am since then. Almost 3 weeks now. Now I don dey expect am. As I just dey come back today from work, I say make I go check, make I see whether I go see something for there. Wetin I see? Hey, my dear. Woo! This one, so this Google Pay, so my people, eh? I don dey expect am for long, as I talk am before, eh? And I dey very happy. You know why? Because e no easy. You know say this YouTube matter, eh? This YouTube wey be say we dey so. First, na to monetize. Second, na to get this Google PIN. If you no get am, my dear, na be say you never ready. You never ready, my dear. But I dey very happy well because e no easy. Me now, I no request for am because some people, they say that they request, but me no request for am. You understand? As me just monetize finish, e never reach a month. Google come write me say, they say they don send my Google PIN o. Say they don send am, say make I dey expect am for maybe go take up to 4 weeks. You understand? So I come still dey think whether e go come or e no go come. You know say na time of Okoro drivers enter house now we dey so. So I dey expect am since then now, but thank God say e come still come because this one so, some people dey, my people, eh? They dey expect am, they go bring am come. So they go come return am go back. But my own no be like that. I dey just take bring am come like this, eh? Na so I just take see am for my box, for my postal box. So I dey very happy, eh? Make una follow me happy. And I wan thank all those my people, be say those my genuine subscribers. No be say una no genuine, no be say the rest of them no genuine, they genuine, but the ones wey be say they really carry me reach where I dey so, una do well. Hey, because if no be una, my beautiful people, where I for dey? I for no get this one. Na wetin dey talk? Hey, wetin dey talk? If no be una, I for no get am. So I wan thank all of una. I wan thank all of, a big shout out to you guys. You guys, una too much. And I wan still give a shout out to YouTube. YouTube, una too much. God bless una. Because I will say no be una sef, I for no get am. Una too much. My whole subscriber, my new subscriber, guys, I love you. Hey, I love una. The kind love wey I get for una, eh? Hey, I don't know how I want to describe am. I don't know how I want to describe am. And for those people be say una be say e never monetize, my dear, no worry, you go monetize. Just dey focus. No say YouTube wey you dey see so, eh, one thing na focus. Na just for you to focus. Because if you no focus, you no go fit achieve your goals. Focus and patient. You understand? Because sometimes you go post video like this, YT go bring am down. And if they bring am down, my dear, you don't have to bring yourself down. You understand? The more they bring am down, the more you sef dey get, you dey get morale to take do more video. Because I know say the journey no easy, but you have to buckle up, stay focused. Because you too, if you no dey focus, eh, you go comot for line. Many, many people be say we gather start this YouTube together till now, eh? Many of them don fall, they don fall like branches. You know now, you know say tree na branches of tree. E get where e go dey reach, na e go break. Many of them don break along the way. But me, I still dey here. You know why? Because I dey focus. I dey focus and I get patience. Na im make I fit reach where I dey today. So if you be the new YouTuber, you're new to start, my dear, you don't have to dey maybe because say YouTube bring your banana down and YouTube bring your video down, you come dey think, you come talk say, "No, I no dey do again." No do like that, my dear. No do am. So my beautiful people, thank you, thank you all, thank you, thank you for all your support. Thank you, God bless you. I really appreciate, like, I appreciate all your effort. I appreciate you for supporting me from day one. May God bless you in the mighty name of Jesus. Please, if you are watching me for the first time, please subscribe to this YouTube channel. Because inside this YouTube channel, na you go dey see all type of gist. The one be say you never see before, the one be say you don see, you go dey see all of them. All of, no, richie, richie, all around gist, na we dey do for here. all around gist. No gist wey be say we no dey do, my beautiful people. So subscribe if you wan hear ogbonge news. Subscribe. If you wan hear news wey be say dey happen for spiritual world, subscribe. You go hear am. Thank you, thank you, my beautiful people. I love you, but God love you most. Ciao.